Pemirsa teh Sumi, pagi-pagi suasana luar adem pisan. Pemirsa, tapi pas balik ke dapur buka kulkas, haduh, sawi udah pada lemes kayak emak belum gajian. Untungnya masih ada tahu sama tongkol juga. Ada ayam juga ketang titipan MBG suami. Alhamdulillah rezeki anak soleh. Orang langsung tumisnya sawi ala emak kampung pakai tahu goreng kriuk geninganan. Tongkol digoreng garing, ayam nama aku mau bikin crispy. Walaupun dapur nama crispy teuing ku minyak. Pokokna mah heueuh teu masakan sederhana begini teh tetep nikmat asal dimakan sambil nyengir. Pemirsa, kalian kalau kulkas isinya kayak gini, milih masak apa kabur ke warung nih?